Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэрии бээтинсэтээҕи таһаарыытын көрө олороҕут. Бүгүн буоларын курдук биһиги кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Эһигини кытта бииргэ баар буолуоҕум мин Карина Семенова. Эһиги биһиэхэ интириэһиргиир ыйытыккытын ыыталар сөп. Ол курдук аҕыс 94 2 9 22 62 студиябыт WhatsApp нүөмэрэ эһиэхэ анаан үлэлиир. Онон кытаатаҥҥыт билиҥҥэттэн интириэһиргиир ыйытыккытын ыытан саҕалаан диэн этэбит. Онтон дьэ бүгүн кимнээх кэлиэхтэрэй, туох ханнык ыалдьыттары кытта билсиэхпитий диэн интириэһиргиир буоллаххытына билиһиннэриим. Ол курдук бастакы ыалдьыппыт стилист саас дьэ тугу кэтэрбитин биһиэхэ сүбэлиэҕэ. Ону тэҥэ иккис ыалдьыппыт биһиэхэ цирка кэрэ эйгэтин туһунан кэлэн кэпсиэҕэ. Маны дьэ эһигини күндү көрөөччүлэрбитин биир талааннаах ыалдьыппыт эһигини соһутара даҕаны, олус үөрдэрэ даҕаны буолуо. Ону тэҥэ цирка эйгэтиттэн биһиэхэ Дарья Гуляева, Туяра Гуляевалар кэлэн ыалдьыттыахтара. Уонна ону тэҥэ ырыа эйгэтэ бүгүн эмиэ биһиэхэ баар буолуоҕа, ырыа истиэхпит. Уонна уһун суһуоҕу көрүнүү туһунан эмиэ биэриибит түмүктэниитэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Чэ, билигин биһиги биэриибитин саҕалыыбыт. Ол курдук, бастакы ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Мин иннибэр Майя Назарова, кини стилист буолар. Уонна үтө күнү. Привет. Хайа, настроение хайдаа? Үчүгэй. Дьэ. Саас кэлэр дьэ бары үөрэ көтө үтүө курдук. Онон билигин кэрэ аҥаардар бары дьатуу кэтиэх битин сөбү хайдах куртка, хайдах өҥнөөх куртканы ылыахпын наадын диэн интириэһиргиир буолуохтаахтарын дьэ. Бу билигин биһиги сахалар дии тем более өр баайы кыһыҥҥа олоробут дии. Ол кэнтэн били наар үксүн чэбиир пуховик кэтэн баран дьэбиттиис кыһыны быһаччы түөт ыйы быһа диэу курдук дии. Онтон билин бу саас кэлэн бары саҥаны баҕарабыт диэу курдук дии. Тугу эрэ саҥаны боруобалаары саҥаны кэтээри, атыны боруобалаары диэбит курдук дии. Билигин ол иһин яркай таҥаскай наһаа туох буолла билигин акцент ууруллар буолла. Бары яркай кэтиэхпитин баҕарабыт, бэйэ-бэйэбитин үөрдүөхпүтүн баҕарабыт. Холобура, бу наһаа үчүгэй бу эткэх платье кэтэн турарга мин бэйэм аж настроением көтөҕүллүөххэ. Оннук курдук бары тулалыыр эйгэбит инник бэйэ-бэйэбитигэр инник акцент уурар эмиэ наһаа Ону тилэр эбили уйулҕа үөрэхтээхтэрэ оннооҕор хайдар эбили бу маннык яркай от күөхтүү араҥас өҥ киһи настроениетын кытта Холобура, бу уулуссаа да көрдөххө дии хааман иһэн бары хара сиэрэй буоллаҕына холобура ким эрэ функция өҥнөөх дии типа розовай таҥастаах кинини көрөн булар разы дии тугун болхомто онно барар дии курдук ону көрөн били киһи үөрэр диye курдук. Ол ата чону тута билин көрдөрүөххэ дии көрөөччүлэрбитигэр манна биһиги анаан минээн куркалары, пальтолары аҕаллыбыт. Бу холобур курдук хэп. Бу билигин бу актуальный диэн бу электро диэн буолар сөп. Халлаан күөх. Онно бу билигин биһиэхэ бу электро ааспыт күһүҥҥэттэн баар сөп. Онно билигин даҕаны бу тугун түһэрэ иликкиэххэ, онно өссө маннык курдук сырдык халлаан күөҕэ баар хэп. Лазурный диэн. Халлаан дьүһүн курдук наһаа чөй ол. Эмиэ наһаа сырдык, чөй баайы. Бу функция эмиэ кэлбитэ ыраатта, ааспыт күһүнтэн быһа эмиэ наһаа үчүгэй. Киһи били хайыыр дутики диэн буола булла дии, бу куркабыт аата. Ону бу киһи сөбүлээн кэтэр билигин. Холоро хороҕор манны тиллэрди. Эй мин умуоҕум кылгас, кырабын, дии умуохпунан ол иһин уһун хоҕуһу кэтиэхпин наада дииллэр дии хорохтор аны. Оннук буолар хаатын киһи биир бэйэтэ главное били киһиэхэ комфортный буолуохтаах таҥаһа. Аны хайаан даҕаны ол тренд буолла даҕаны ону кэткиэн буолбатах. Эн бэйэн дууһан туох ытарынаан диэбит курдук. Баҕар искэр кычыктыы наһаа яркай буолуоххун баҕарарым буолуо дии. Оччоҕуна бэйиэхэ саамай сөптөөх диэбит курдук. Онно капюшоннааҕа чөй баар. Холобура, арыы сылаардаҕа дии, бейсболканы кытта капюшон кэттин бардын диэбит курдук. Ой, самый модный буоларым буолуо дии. Бу чөй байса тохтарда. Манан туттардын. Кэттим бардын диэбит курдук. Ботинканы кытта, кроссовканы кытта туу баар кытта кэтиэх көһөр. Ото били платины кытта кэтэр сапожкабын кытта кэтиэхпин сөптөм. Аха, кэтиэххин сөп. Кырдык спортивный курдук им буолбатах да бу. Хоо, хем бир тугу классика курдук буолан хөп аха. Барыны кытта кэтиэххэ. Ото билигин дьон оннук те спортивнайы да кытта бассыан наада, били биэчэргэ ханнара барарбар эмиэ кэтиэхпин наада диэн хайдары көрүнэллэр дии. Онтон көрүү Майя, билигин былаана маҕаһыыннарга эн көрдөххө, арааһынай сайтарга көрдөххө, маннык өҥ наһаа элбэх дьону. Бары маннык ылан баран үтүкчү болон хаалбаппыт да. Оо, хим бир туох. Киһи киһиэхэ эмиэ атын атыннык көстөр хэп. Бу бур биир функция буоллаҕына, холобура эйиэхэ атыннык көстүө олох хэп. Эн уна атыннык таннан дьиэ, холобура харыстаан кэтиэн дуу или туора ботинка дии бэргээн дьүһүн атын буолуо. Мин эмиэ холобура олох атын тас-тас көрүҥнээх буоллахпытчы. Миэхэ эмиэ олох атыннык көстүөҕэ. Ону иһин биир повтора не будет дии курдук буолуо хэп. Дии. Онно бу пальтолар бааллар. Бу эмиэ бу туох дьүһүнү көрдөрүөхпүт. Ой, наһаа үчүгэй. Бу аха, бу билигин сотору уже даже кэтиллиэн сөп диэн курдук. Хэп тоҕо дьэтэр бу кини иһэ туох стеганый сылаас. Хэп онно материала туохтаах бу кини иһигэр кашемирдаах ол иһин били хайыр бөҕө хомуйбат иһин били хайааччы аҕайдьа обычно баттах наһаа хомуйааччы ди. Ыраастаа ыраастаа улаан ону ол иһин пальтоҕа үксүн били качествотын көрөр ордук. Онно бу икурдаах буолар. Это бу хаамай классическай быһалаах дии. Аха, классическай диэн буолар. Двуборная, икки бортаах, биир бортаах иҥин атыылар дии. Аха, бу двуборный диэн буолар, хэп, онно сиэптэрдээх буолан. Ой, наһаа маны маны кэтэбин. Уонна туох диэн буолар, ну курдаммакка уон сибатык. Аха, онно туох таһынан кэтэр таҥас диэн буолар бу дии. Хайаан даҕаны маннык арый киэҥ свободный буолуохтаах э. То есть били биһи халыҥнык баартанныахпыт деген диэн ыга баҕайыны ылан баран били некомфортно чувствуйтур эмэ куһаан баа. Ол иһин лучше киэҥи свободный ылар ордук э. Бастан туран ол аата били миэхэ үчүгэй буолуохтаах. Ыга туппат, бээҕэр үчүгэй удобно сылдьар Аны улааны билигин маннык бомбердер баар буолуттар дьи. Аха, бу бомбер улаана туохтан кэлбит хэп. Двухтысячный диэл курдук буолар хэп. Туох американский стиль, били школьницалар бар буолааччылар. Бу маннык свитшоттары кэтэн баран, мини клетка юбка, индио курдук кепка, били холобура маннык бомбердар бааллар, өссө маннык дьүһүнү бар дии бу. Бу мантан саа сылыйдаҕына кэтэргэ чөй баайы. Анна бу хас туохпут иһигэр маннык свитшоттар билин хал бээтилэр һэ. Эмиэ ол туох американскай туоҕунан кэлбит. Бу маннык арааһынай. Иин араас дьүһүннэрэ барыта бааллар, оннук свитшоттар элбэх көрүҥэ. Онто ти свитшот бу баар дии. Маны буллаана өссө тугу тугу кытта кэтиэхпин хэви. Чэ биһиги джинс ылыахпыт уна джинсини кытта кэтиэхпит. Хэп онно өссө ти жуппа диэн аһардын онно. Тугу баар кытта кэтиэххэ хэп дьигинэ хэп. Спортивнайы да кытта кэтиэххин хэп. Холобура эн классическай биһи эмиэр стиль бу барык киэн атынатын булаа. Ким эрэ классическай, ким эрэ более спортивная диэн курдук ти. Ону манныгы Мин биир кэтэргэ наһаа удобнай. Аха, хэп. Кычыты чэйнэн наһаа кэттим бардын диэн көрдүк. Эр толкуйдуу барбаккын, ин оһон наһаа чекэй. Джинсаны кытта, ыстааны кытта, юбканы кытта, тугу баар кытта дьүөрэлиэхин сөп. Аха, уонна өссө бу маннык куртка бар, бу эмиэ стеганый куртка диэн буолар. Маннык эмиэ наһаа элбээтэ. Ото бары били яркай өҥө сөбүлээбэттэр булаа дии. Ким биир ким эрэ маннык эмиэ Ким эрэ биир более классика, били классика хим биир туох булаа дии. Хайаабат хорохтор били бу яркайы хайыр сылатар дииллэр. Эр эр хайырга тохпай диэчилэр дии. Салаалаах дии. Аха, салаалаах. Антон көр, бу туртааҕыта холоро былырыын игин маннык стеганый курткалар хуоҕат илэрдьи. Антон билигин олох элбээбитир улаатам араскатын мода буолаахта. Аха, бу бу стеганайдарга мода буола турар. Аха, бу яркай дьүһүннэргэ туох пандемия кэнтэн кэлбитэ. Билин аха өр сылайан, дьон сылайан олорон саҥаны тугу яркайы баарар буолан, бу яркай дьүһүҥҥэ акцент бу пандемия кэннэ ууруллубута. Аны көрүй, бу ата били классическай өҥмүт кэллэ дии. Бу классическай пальто буолар. Бу саамайыттан элбэхтэ кэтиллэр диэн курдукчу, элбэх киһи манныгы талааччы дьэ обычно. Ону бу кытыытынан өссө туохтардаах акценнаах бисер курдукчу. Ото бу акцент хайдаҕай дьон билигин хайдара өйдөөн көрдөххө, туох даҕаны били ордук хоһо-хуоҕу ыллаһатыыр эбит дии. Минимализм хоҕус дииллэр һэ, оннук баар дуо дииллэр эбит. Ону бу маннык акценнаах, ону төттөрүтүн үчүгэй дуу, эбэтэр тэн хайдаҕай дуу. Эн стилист киһи быһыытынан туох диэҥ. Атын хим биир киһиэхэ киһиэхэ атынан хэп. Ким эрэ чисто олох минималиһы билир кытыты хэп. Олох тууга да хуоҕа ыпырааһы диэу курдук. Онну кэтэр дьоннор бааллар. Онтон холобура арый атыны хоҕус баҕарар дьоннор эмиэ бааллар. Кинилэр акценнааҕы холобура мин Бэйэм һэ. Бэйэм билин наар туора акценнаҕа сөбүлүүбүн. Типа туора сумкаҕа дуу или яркай иньо кырдык һэ. Обычно джинсыны кытта ча ол розовый сумка кэтиэм или туохара туохпар да акцент туохха ытарҕаҕа дуу наар маннык тугура акценныырбын сөбүлүүбүн бэйэм. Оннук ол иһин акценнаахтары будан көрөр курдукпун. Онтон көрүй холобура талларар эрэ буоллахха эн маны Маны кытта элбэх образ таххара буолуо дуу, бу өҥү кытта дуу, эбэтэр бу классическай өҥү кытта дуу? Тэҥ дуу? Барытын кытта тэҥ диэххэ сөп. Только тубу маны кытта эмиэ туох оҕус били. Наһаа барытын аһаа дьөрэлиир киһи им бир дьөрэлиэн хэп курдук. Им бир наһаа олох хайаан даҕаны ол барыта халлан көх буолан халбакын буо дии. Олора манна улаана халлан көҕө кэтиэххин сөп диэ курдук. Аха. Сөп. Уонна да бу хараттан. Хара хаамай классика. Аха, бу бу кэллэ. Бу билигин кэтэргэ наһаа үчүгэй. Уһун игин дии, сылаас. Бу уһун туохха үчүгэй. Барытын сабар диэ курдук дии. Ол иһин удобно, сылаас үчүгэй баайы. Моонньубун, иин бартын бу атахпар диэри дии. Атаххар диэри сабар. Классическая хара куртка. Ага. Кимиэхэ Кимиэхэ бараларыгар бассара булу да бу маннык фасон? Инник фасон оттон эмиэ араастаах. Хорох били туохтар арый эттээх кыргыттар наһаа сөбүлээбэттэр манныгы. Били өссө уотар иһин дииллэр. Ону иһин биир кэтэн көрөн, сөбүлээн ылар эмиэ ордук курдук. Наһаа үчүгэй дии. Ити курдук холобура хас биирдии киһи бэйэтэ томунаарар буоллаҕына хайан сөп буоллаҕа дии. Сүбэлэһиэн. Миэхэ хайдах өҥ бассарый да, миэхэ хайдах фасон бассарый диэн кычык тустаах специалистэргэ сүбэлэттэрин сөп буоллаҕа дии. Онон наһаа үчүгэй. Хата билигин идея бэҕэтэ ыллым. Ити от күөх пальто иниче баатык көстөр эбит. Аха, жа, Майя, эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын киһи олох өссө бохорох пальтоларбыт тренчтэрин көрбөкө хааллыбыт дии. Аныгыскыгаттан өссө биһиэхэ кэлээр ыалдьыттыы кэлэҥҥин сүбэлээр. Махтал. Эйиэхэ махтал. Билигин биһиги иккис ыалдьыппытын эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Ол курдук ыҥырыахпын баҕарабын Анюта Винокурованы. Кини билигин биһиэхэ цирка эйгэтин туһунан кэпсиэҕэ. Ити ити күннэн. Ити күнүнэн. Хайа? Ити күнүн. Улахан эҕэрдэ. Молодец. Дьэрэ, бүгүн биһиэхэ бу студията ыалдьытыы кэллэ Анюта Винокурова, кини Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха судаарыстыбаннай циркатын артыыһа уонна клоунесса буолар. Ону тэҥэ кинини кытта Рози. Здравствуйте, здравствуйте. Рози кэллэ. Хайа настроение хайдаҕай? Үчүгэй. Сэ, баттан мин билэрбинэн Рози нууччалыы эрэ хаҥарар этэ дии, аны бүгүн кини сахалыы. А, оттон үөрэннин. Үөрэннибит бүгүн киэһэ. Сахалыы. Да. Аха, дьэ, туох олун Анюта бу дьон бука орохторо итэҕэйбэтэхтэрэ буолуо туох эрэ анал били звук холбоотулар дуу игин диэн дии. Ол иһин буоллаҕына дьэ билиһиннэриэххэйин ким диэн ааттаах билитим мастерство буоларый? Бу чревовещание диэн айахын хамнаппаххара голоскынан хаҥараҕын. Бэйэм Тааттаттан төрүттээхпин. Алдан нэһилиэгиттэн колледж культуры үөрэммитим. Ол кэнниттэн 17 сыллаахха циркаҕа кэлбитим. Бастаан биир сыл гардеробка үлэлээбитим. Да ты что? Онтон биир сылынан артыыска быһыытынан ылбыттара, онно билиҥҥээҥҥэ диэри үлэлииччибин. Хайдах бу жанрга кэлбиппиний диэн буоллаххына, артыыстар бары ньэмэрдээхтэр, бэйэлэрэ туспа. Ону мин эмиэ бэйэбэр оннук курдук баҕарбытым. Вот. Онно интернекка араас туохтары, жанрдары көрөммүн үөрэтэн билэммин, бу чревовещание диэн интэриэһинэй баҕайы жанр баар диэн эбит диэн талбытым. Уонна бу Рози үөскээбитэ ол курдук. Аха. Ата көрүй, эн буллаҕына кыра эрдэххиттэн дуу эбэтэр бу үөрэнэ сылдьаҥҥын дии бэйэҕэр өйдөөн көрөр түндээ бу маннык эбии. Төрүт. Бу бу чревовещание диэн олох бэйэбэр баар диэн билбэт этим. Иэркилэҕэ тураммын холонон көрдүм дьэ. Онно арай табыллар. Уонна Мария Павловнаҕа биһиги главный режиссербутугар видеоҕа уһулан ыыттым. Онно ол же сыл ньэмэрбинэн тахсыбытым. Щелкунчик спектакльга. Ой, көрүй, Анюта, арай эн холобура бile гардеробка үлэлии турбутум буоллар да, били эчэ ол ютубка киирэмин көрбөппүн диэҥин да, наһаа дибатаан да буоллар, бу маннык эйгэҕэ кэлиэҥ хоҥото буоллаҕа дии. Ди, да. Ону чэ билигин дьэ Рози ханнык испиктээкиллэрдээҕий? Ата ханнык туруорууларга көрүөххэ сөбүй? Щелкунчикка баар этибит. Онно холобур циркаҕа биэчэрдэр буолаллар малый залга. Ол онно холобур кыракый нүөмэр курдук реприза курдук киириэххэ сөп. Онно улахан биһи туруоруубутугар холобур спектакльга баар буолан. Инниктигэр эмиэ киириэхпит диэн эрэнэбит дии. Ага, конечно. Сөп. Аны улана эйиэхэ бу розера буолбатах диэн. Розера буолбатах. Элбэх бар, на элбэх. Тигр быйыл тигр сылынан сибээстээн бу биһи художниктарбыт, цирк художниктара тигры оҥорбуттара. Оҕуһу уонна бэйэбэр туспа аниме персонажын тиктэрбитим эмиэ биһи художниктарбытыгар дракон. Пока төрдүөлэр. Бу самый главный. Аха, билигин буллаана биһиги режиссердарбытыгар этиэхпитин баҕарабыт баһаалыста эссе Рози доҕотторун диэхэдии көрдөрүөххүт доо диэн кинилэр эссе туспа эмиэ бэйэлэрэ куоластаах, туспа буочардаах куклалар буолаллар диэн. Да-да-да-да-да. Здравствуйте, здравствуйте. Тигренок, как твои дела? Ну, ну, отлично. А у тебя? Тоже хорошо. А сегодня какой день? Ой, ой, да я даже не знаю. Да? А как это ты не знаешь? Рози? Кини больше проработанной куолаһаатын. Здравствуйте, здравствуйте. А, какой сегодня хороший день, да? Да, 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 да. Да, и как это? Ити курдук дьэ Рози саҥарар истэрин көрдүбүт. Өссө билигин үһүс геройбут бар дии. Кини буллаҕына дьэ Бу аренаттан ыраахтан көстүүтэ улахан буоллун диэн ити көр ити Рози айаҕа кып-кыра дии. Онтон бу уже холобур улахан. Здравствуйте. Да, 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 да. Бу аниме мультиктан Унесенные призраками персонаж Хаку. Дьэ ити курдук дии атын киин доҕотторун кытта билистибит ону көрүү Анютабаны тем бар дии киһи били саҥарарыгар хайаан даҕаны били артикуляция бар буолта уоһа хамныахтаах дии ону эн хайда хайда гынаҕаный хайдах да болар Бэйэбэр маннык талант буолар буоллаҕа диэн бар диэн билбэт этим. Холунан көрбүтүм, онно табыллар этэ. Главное уосун хамнаппаккын уонна куклаҕын чувствуйдуохтааххын. Киниэ туспа киһи курдук буолуохтаах, бэйэтэ туспа хамныыр, толкуйдуур, холобур көрөр, саҥарар. Уонна бастаан мин бу хайыырбар туруорарбар куклабын чувствуйдаабат этим. Холобур тыллаахпын, өссө куклабын кытары бу илиибин хамнатыахтаахпын уонна резко билиминник хаҥарыахтаах, куолаһым эмискэ уларыйыахтаах диэн оннук ыарахан. Уонна П, М букван те холобур сыстар дии уоскун кытары. Ол онтукаҕын холобур уларытаҕын, холобур привет диэбэккэрэ. Здравствуйте! Диигин. Привет диэтэххинэ уже били уоһун хамыыра көстөр буллаа Сөп. Онтон ити чөбадык маннык диэтин дии бүтэһик дракон. Дракону көрдүбүт, аны кинини токуйдуу сылдьабын диэтин. Ону эйиэхэ били тус олох бириэмэ бэриллэр да. Аха, кинини чувствуйдуохтаахпын. Мультигын көрөн холобур да. Уонна куолаһын истэн боруобалаан көрүөхпүн наада. Бу кини кыыс куолаһа чуть мэник да курдук. Да. Онтон ити уол буоллаҕа дии, дракон мультигар. Вот. Ол иһин эмиэ Оччоҕуна сотору кэминэн Хаку эмиэ манна кэлэн студия кэлэн олорон хэтэбитчи. Бэлэм буоллаҕына. Онтон аны булана хороҕор маннык гыналлар диэм. Икки илиинэн. Ди Он бу соторутааҕыта карантин кэмигэр зумунан үлэлээбиппит. Ол онно Рози уонна оҕуһу кытары тэҥҥэ. Оннук быдан ыарахан. Этэ. Кини куолаһатын, кини уол, мин була бэйэм туспа киһибин буллаҕа дии. Уонна Рози кыз. Оннук эмиэ үс киһи дьэ. Үс киһини холоорда. Сэ, мантан дьэ үлэҕин тэһэ билигини бэйэн биле олох көрдөн, таба талан ылбыт идэн дьи. Ол иһин аны Кыра эрдэхпиттэн онтон бэйэбин культураҕа көрөбүн. Уонна циркаҕа кэлэммин бу үлэлии, этэҥҥэ үлэлии сылдьабын. Оттон көрүү. Атын да мээнэ холоро ким эрэ билин эйигин көрбүт буолуон сөп, онон интэриэһиргээбит буолуон сөп. Мин эмиэ хаҥарыахпын баҕарабын диэн. Ону туох эрэ маннык анал манна үөрэх баар дуу, эбэтэр дьэ бэриллибэтэх былаана хайдахтык иятаан. Билигин отон оннук үөрэх диэн суох. Ити омук иригэр больше сайдыбыт чревовещание. Онно холобур тиктокка диэн араас артыыстар бааллар, олору көрөн эмиэ интириэһиргээн бу ыччабын. Уонна Россияҕа Ольга Лифинцева диэн артыыска бар. Кинини ютубка көрөн эмиэ бу куолаһын үтүктэн, үтүк хайаан инчабын. Кинини көрбүтүм Ольга Лифинцеваны. Онтон көрүй, били манна тон саха сиригэр оннук баар Сыыркаҕа былыр бар Федор Колосов Кини бу жанрынан үлэлии сылдьыбыт. Оннотон те Иван Кындыл дии романыгар хара кыталыкка эмиэ хобороос эмиэ итинник иккис куоластаах этэ дьэ. Ол иһин таһаха иһигэр эмиэ итинник дьоннор төрөөн үөскээн ааспыт буолуохтарын сөп буоллаҕа дьэ. Оннуттан тугу туох былааннааххытый билигин ким эрэ баҕар дьэ Розина сөбүлээн кэспитэ буолуо ханна баран көрүөххэ сөбүй диэн Сыыркаҕа барбыт кэлин сылдьын ыалдьыттаан Аны ханнык премьерайын буолаар турарый Билигин Луна спектакль буола турар. Ол онно кэлиэхтин сөп. Чанюта яха махтаныахпын баҕарабын бириэмэбит кыратык оттон ыгым соҕус өссө даҕаны эйигин атын Рози доҕотторун кытта манна студияҕа Конечно, да, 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 да. Ээ, сөбүлэҥин биэрдэ дьи. Аха. Чэ, айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны көрсүөхпүт, үтүө астык өрөбүллэр аастыннар. Улахан эҕэрдэ. Улахан эҕэрдэ диэтэ ити курдук билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн эмиэ салгыы өссө интэриэһинэй буолуоҕа. 894 219 22 62 нүөмэргэ ыйытыыларгытын күүтэбит. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук дьэ ыалдьыттарбын билиһиннэрэрбин көҥүллээн, ол курдук Дарья Гуляева, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха судаарыстыбаннай циркатын артыыһа, ат сүүрдээччи акробат уонна кини атытыгар кини кыыһа дии Туяра Гуляева цирка артыыһа, норуоттар икки ардыларынааҕы Пекин искусство колледжын выпускницата буолар. Үтүө күнүнэн. Хайа настроеният хайдаҕай? Үчүгэй. Чэбэт. Бу иннинэ биһиги эмиэ цирка эйгэтиттэн Анюта Данилованы, эй Винокурованы кытта кэпсэттибит Аны дьэ билигин өссө бу цирка эйгэтигэр өссө интэриэһинэй үлэлэр бааллар, идэлэр бааллар дии. Ол туһунан кэпсээн хаалыаххайын. Эһиги бу ат сүүрдээччи акробат дьэ кини тугу гынарый, туох эбээһинэстээҕий? Мин Саха циркатыгар колледж культуры үөрэммиккитэ. Эстрада цирковой отделение аһыллыбыта дьиһэ. Онно Сергей Васильевич Тамаров Троналаах көҕүлээһиннэринэн. Ол ону бүтэрбитим. Ону бүтэрэн бараммын ити 96 сыллаахха Саха циркатыгар сразу үлэҕэ киирбитим. Онтон киирэн бараммыт оччолорго эһиэхэ цирка диэн тэриллэ илик этэ. Ол да буоллар биһиги били араас жанрга барытыгар чэ холонон көрбүтүн холонон көрбүппүт. Били анаан минээн бу олох акробатпын, аты кытта үлэлиибин диэн буолбакка Бастаан оннук батата, потому что цирка индиан суох били ат сүүрдэр сирдэ хире хуох табалачы. Ону мен бастаан ол бүтэрэрбэр кукла нөмеринэн бүтэрбитим, акробатическай нөмер, онно жонглирование ногами диэн антипод диэн нөмер нан бүтэрбитим. Онтон ise кэнники цирка тэриллибитин кэнниттэн аттар кэллэхтэ. Бу бастаан ити цирка биһакка дьарыктанарбытыгар цирка арыллар икэтэ инньэ гынан буоллаана биһити просто отпуска кэмигэр баҕалаах оҕолор соҕуруттан Деловар Мамонов диэн цирка артыыһа диригит кэлэн үөрэппитэ. Онтон цирка тутулла илик буолан Сергей Васильевич кэпсэтэн Витни Владивостокка стажировка ыыппыттара. Өссө Онно баҕалаах үөрэттэрэ оҕолор. диye. Ону бардын. Онно бараммыт биир сыл ол цирка Владивостокка бараммыт дьарыктаммыппыт. Онтон биирдэ цирка тутуллубутар дьыбанда цирка атынан үлэлиир буолбуппут. Онтон бу бастаан саҕалыыргар төһө ыарахан этэй? Баҕар эрдэ олох хаһан даҕаны аты миинэн көрбөтөх эйин. Оннук. Мин дьиҥинэн бэйэм дэриэбинэ улаппыт оҕобун, чоропчу улаптым гынан баран хаһан даҕаны ат тэҥҥэ олорботоҕум. Ону били баҕалаах буоламмыт, били ким баҕалааҕы ылабыт диэбиттэрэ. Онньа гынаммыт ол саҥа жанры баһылаарыбыт, хаһан да акка да олорботох буоламмыт, куттаммаккабыт тутан боруобаланан көрбүппүт. Конечно, охторбут иһин элбэх этэ гынан баран, олус интэриэһинэй этэ. Ону билигин хаскытый? Онтон бастаан хаҕыларбытыгар биһи уйбачча оҕо этэ. Онтон хайаан хибилин Ол данное время биэс олу кытта мин соҕотох кыспын. Онтон Туяра, дьэ яҕын көрөҥҥүн чахадыра цирка эйгэтигэр эмиэ бэйэҕин көрөрүн да оҕордаххыттан этэр хайдахтын. Олох кыркайдаахпыттан наар циркаһа дьаратым. Мааманы көрөмүн наһатта кастанар этим. Мааманы кытта наһатта выступайдыахпын баҕарар этим. Онно туда хатааба боллаҕам дии. Мээнэ таһаарба боллахтара дии. Кырдык массовка киирэр этим даҕаны, ону тиийбэт этэ миэхэ. Улаханы баҕарар этим. Ол иһин 9 саастаахпар үһүс кылааска сылдьаммын Кытайга көппүтүм. Бэйэтэ. Оттон били оҕолор талыллыбыттара дьэ үһүс поколение, онно ол көппүттэрэ. Аха, уопсайынан 20 оҕо үөрэнэн бүппүтэ. Ол онно мин баабын. Олох хас да сүүс оҕоттон 20 оҕону талан үөрэммиттэринэн үчүгэй. Онно эн ханнык көрүҥҥэ? Цирковойга үөрэммитим. Акробатика, стойкаҕа тураҕан илиигэр каучук диэн номерга баарбын. Имигэс кыргыттар бааллар. Аны аны киирсэбин. Ээ, дьиэ. Ой, наһаа устук буолуо дии. Манна хас сыл устата үөрэтэллэрий? 5 аҥаар сыл курдук, ото 6 сыл. Күүстээх улахан школаны ааһан кэллэҕин дии. Манна кэлэн бараҥын дьэ, били тута үлэлиир миэстэтэ баар буоллаҕа дии. Баралларыгар уже үтэрдэхтэринэ кэлэллэр, ону уже оскуола оҕото кэлэр буоллаҕа дии. Кини 9 сааһыгар барбыт олох кыра сааһыгар кэлбитэ гынан баран тэҥҥэ школатыгар үөрэнэ-үөрэнэ үлэтин циркаҕа полноправный артыыс быһыытынан хаҕалаабыта. Онтон билигин дьэ ханнык спектакльлэргэ ханнык туруоруу диэн буолар буоллаҕа дии. Аха, онно көрүөххэ сөбүй? Луна диэҥҥэ билигин баарбын. Аны Сардаана диэн маннык каучуктуохха эмиэ баарбын. Открытиятыгар маннык прологка баарбын. Онно ити рекламнар дьаллар үчүгэй баты киһиэхэ туохха инстанан игин туохтары урукку буолбут представлениялары онлайн таһаартыыллар. Аны ырыы аайы маннык бу ырыыга маннык представлениены көрүөххүтүн сөп, бу ырыыга маннык көрүөххүтүн сөп диэн үчүгэй батык таһааран иһэллэр. Онно эҥээрэр киһи көрүөн киирэн киирэн көрөн билсиэн сөп дии. Ону буллаан ити каучук диэтибит. Аны Кытайга үөрэннин, онно ол баазаҕын билиҥээҥҥэ диэри илдьэ сылдьарын гына куруук күннэтэ буолуо дии. Дьарык ааһыккыннаан буоллаҕа дии. Онча күстээн дьарык буолуохтаах. Хайдах ааһарый? Күн аайы то Миэхэтин циркаҕа расписаниенан манежка даҕаны, квадратнайга даҕаны, балетнайга даҕаны расписание эрдэттэн суруллар. Онтукайбыт олох былдьаһык. Хороҕор бэриэмэнэн бачча чааска баннык номер диэн буолар, ол кэнтэн харада бүттэ даҕаны оннук. В основном биһиги кыыллаахтар хасыр эрдэ дьарыктанабыт. Ол ата кыыл биле Кыыл аһа аһыан игин наада күнүскү аһылыга игин диye учуоттаналлар. Үчүгэй баати бээлэр түспүн досмотр инааһа дьаллар быһалаахта күннэргэ. Онтон били туох диэн бар дии. Өссө эбии дьон үлэлии киирэрэ игин хайдаҕай бу циркаҕа. Баҕар эмиэ иһин биир баҕалаах баҕайы оҕо эбэтэр ыччат баар буолуон сөп Оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Наһаа баҕалаах оҕолор, талааннаах оҕолор, олор туораттан да ылаллар. Кэлэннэр талааннарын көрдөрөллөр. Эбэһээт Пекин Эбэһээт Пекини бүтэрбит буолуохтаахпын, Гуцини бүтэрбит буолбатах. Киһи баҕа санаата уонна дааннайа итиннэ көрөнөр үлэҕэ киириэххин сөп Оттон бу арай цирка үлэтин дии эйгэтин талбатаххыт эбитэ буоллар, ханныкка бэйэҕин көрүҥ этэй? Мин дигинэн ол школаны бүтэрэн бараммын, Чурапчы спортивнай школаны бүтэрбитим аҕам сыллаахха. Ону били кем спортка сыһыаннаах курдук этим была дьэ. Ону только Дьокуускайга кэлэн бараммын Мин бастакы идэм художник-педагог диэн. Живописное отделениеҕа үөрэммитим. Олох художник буолар ханаалаах этим. Онто атаак буллан ичи сыырка эйгэтин имигэ түттэн оҕордохпутун наһаа иҥээрэр биһиэхэ туох да хуох этэ буоллаа дьэ. Онтон онно ол Бүтэһик сылбар үөрэнэ сырыттахпына истибитим, ол Сергей Васильевичтаах колледж иһинэн эстрадно-цирковой арыйаары гыммыттар диэн истибитим. Ону мин олох сараата онно били Сергей Васильевичтаанаар оҕо сылдьаммын гастроллуу кэлэллэрин көрөр этим, ымсыыра сэҥээрэр этим, анаһаа астына көрөр этим. Ону була бэйэлэрин көрсөммүн, кэлэммин кэпсэппитим. Оччолорго холох художник үөрэнэ сылдьаммын ону ой талааннаах баайы ким, короче, биһиэхэ баҕалаах буоллаххына үөрэнэ кэлээр колледжка эмиэ студентка буола диэбиттэрэ. Аны гынан булана мин художественное училище кэнниттэн үрдүк үөрэххэ бараары били былааннана сылдьыбыт киһи били оҕо сааһым баҕатын да дьиэхэ эккирэтэммин циркэ эйгэтигэр кэлэн хаалбытым. Онно били эстрада ырыаһыттарбыт эстрада аҥаардарбыт ырыаһыттар Эчэ Павел Семеневтээҕи аҥаардарбыт буоллаҕына циркалар. Цирка артыыстара дии. Бу кыдьык цирка эйгэтэ олох наһаа туспа интэриэһинэй, киһи били олох умсугуйан олорор көрөр эйгэтэ буоллаҕа дии. Аны өссө бу кимнээх бааллар кучук баар диэтибит. Холор ол оонньуутун көрбүт курдук клоуннар бааллар, эквилибристэр бааллар, канаатынан хаамар оҕолор бааллар, кыылы дьарыктыырга кыылларбыт аттар, ыттар араас көрүҥнэрэ бааллар, фокусниктар, фокусник баар, короче, цирка жанрдары бары баар дьиэбит курдук. Ону ти туох ти үчүгэй баайы бириэмэттэн бириэмэҕэ туруорулар буолаллар дии. Ити канаатынан хаамар кыргыттары ин көрүөххэ сөп. Ону дьэ бу анаан барыта бары артыыстартан хомуллан, таҥыллан таххан көстөр буоллаҕа дии. Онтон бу канаат канаатынан хаамар эрэ дьоннор бэйэлэрэ туспа маннык концерт ин таарыахтарын сөптөр эбэтэр эһиги эбэтэр аты миинэн Аа, ол оннук чоху биһиэхэ в основном эти представление болар буллаана бары жанрдартан бараларыттан маннык киллэртээнэр общее представление сборнай сөп онно араас кыта били тута бэлэм дьоннор кэлэр булахтара дии ми ханаабар ити мин холобура наһаа үрдүктэн куттанабын ити өрүөн эриэн үннеттен да куттанабын холобура ну бэлэм дьоннор кэлэр булахтара дии Холор ити химирчи воздушный гимнастикалар даҕаны ити үрдүктэн толлубат толуйар иһин дьоннор олор ол нэмэргэ бараллар буолла. Дьиһэр ким үһэттэн куттанар киһимир атаан онно. Онтон арай биирдэ эмэтэ маннык буолан хөп дуу эн холобура маннык чубаатык жонглердуугун ону булан этэллэр. Эн канаатынан хааман көр. Эбэтэр атын минэн көр. Сеп ага. Чи урукуттан Сергей Васильевич цирка хааланыгыттан чинен ха биһириир сеп. Эн холор атын да жанр үлэлиир буоллаххына атын ол энетерин курдук били жонглер буола сылдьаҥҥа воздухха тахыахын баҕара буоллаххына били кэпсэтэн көрөн бараннар да хайгыын боруобаланан көрөллөр оннук ону оҕолор холор каучук оҕолор холор воздухха да үлэлииллэр туох туох буолла дикичик цирка артыыһа диэн ол аата дьэ цирка туох баар жанрын барытын били каучук эрэ диэн били холоро эппэттэр эбитчи цирка артыыһа диэн уопсайдык этиллэр эбитчи ол иһин кырдьык баҕар оннук ирдэбил баар буолан сөп Ону ти дьэ Туйаара эн өссө ханнык жанрга бэйэҥ холонон көрүөххүн баҕарыаҥ этэй? Ой, воздушныйга киириэм этэ. Куттамакын да? Атын кырдык баар даҕаны баҕалаахпын ол иһин пробайдаабыт киһи дии курдук. Аны күүскэ дьарыктаныахпын наада. Тэхэ бэйэм бэҕин тутуохтаах буоллаҕын дии. Онно ол билин дьэ дьарыктаныахпын наада. Онно киирэргэ. Ханна киириэхпин этэй? Аты миинигэ. Аа, куттанабын аҕай. Аттартан иһин куттанабын син, хотя мамам джигитовка даҕаны син куттанах. Онтон дьэ мантан да туох былааннаахытый сырка кыратык иһин биир сэгэтэн кэпсиэххэ баҕар туох диэххэ үс сэгэтэн ин диэ курдук ханнык эрэ чөбө турору ин буолаар турара буолуо диэн. Ата биһиги куруутун иһин бир маннык араас жанрларга чэй боруобаланан көрөн иһэбит дьиһэ. Ону биһиэхэ боруобаланыы эппит, били циркабыт биһиэхэ сорох туохха били бириэмэ да тиийбэт. Миэстэбит бүддьэк ону циркабыт икки здание тутуллара буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оччоҕуна биһи олох кыахпыт өссө тахыа эбитэ буолуо. Олор биһи дальше туох эрэ кыыллары кытта үлэлэһиэхпитин биһиэхэ миэстэбит тиийбэт олох кып-кыракый. Хаамай чи артыыстарга чи атахтыыр. Миэстэ. Миэстэ кыараҕа сыркабыт кыараҕас. Онон буоллаан иккис здание тутулларын баран наһаа баҕарабыт, кэтэһэбит. Оннук буолар буолар циркэ эсэ даҕаны сайдыа этэ, кэҥиэ этэ. Анаас араас нөмэрдэри киһи ороболарга били миэстэ киэн буолан үчүгэй буолуо этэ дьэ. Кыах баар буолар буолар буоллаҕа. Онуттан били хороҕор иһин биир эһиги састаапкыт, хамаандаҕыт маннык элбээн иһэр буоллаҕа дьи. Баҕар попугай кэлиэ, сөби, холууп кэлиэ инди. Ону хайда дьэ вообще баада маннык көссөр игин церемониялаахыт туу хайдаҕай? Ити дрессировка буолар буолла дьэ холууптар. Ону холор биһиэхэ оннук кыыс баар. Олору кытта мин эмиэ оҕуруо дойдуга гастроллаһа дьыбытым. Хотя мин жанр матын этэ буоллаажи. Ону холор биһи ол кыыстын бараммыт бир кэмгэ баран соҕуру миэлэли дьыбыппыт. Хата холор артысын артыс атын артыс эмиэ оннук ылсыһан, көмөлөсүһэн дьэ курдук хайаан ылыан сөп, немецтэр үлэлэһэн ылыан сөп. Онно маннык диэн эбитчи, циркаҕа үлэлиэн баҕалаах киһи арыычча маннык бэлэмнээх да, баҕар туора спорт өттүнэн, эбэтэр үҥкүүһүт Уруккутан ары основном ити спордунан дьарыктаммыт оҕолор кэлэллэр сөп. Онно олон үҥкүүлээбит диэн оҕолор кэлэллэр. Кыанар. Бэйэлэрин физически кыанар оҕолор. Онтукайы хуох, конечно, азыркар тыай боллоох булан киһи Эмир туохара даанай бар болон надо. Онтон Туйаара эн иллэҥ бириэмэҕин дьи хайдах атаараҕыный бу дьэ үлэлээн бүттүн? Мен торт оҕорорбун сөбүлүүбүн. Бэйэм оҕорон даатылыыбын даҕаны. Онон онон дьарыгыйабын аа. Оттон бэйэн эһиги бэйэҕит блоккутун иҥин иилээн саҕалаан ыытаҕыт дуу ханнара үчүгэй баайдык аты олох миинэн били тутуспакка эрэ ин баран иһэргэ диэн киһи хайда эрэ көрөн аһарыан баҕарар блокка аны аннык блоктаах бэйэм блогум суох. Оччону хаацкалары видеоларын бэйэҕит олох тус архивкытыгар ууруна Реклама отделларга илбэбдер орко Биһи манна бу кылгастык көрөн аһардыбыт дии. Манна көрдөрдүбүт, туох бар хаартыскалары, эһиги тус архивпытыттан. Онуттан тугу баҕарыа тигити, баҕар кимнээх эрэ бу эһиэхэ дии үлэлии кэлин баҕарыа оҕолорго. Баҕалаах киһиэхэ оттон оҕолорго, кыра оҕолорго өтөр буоллахха, биһиэхэ циркабытыгар студия бар, цирковой. Ол онтон кэлэн саҕалыахтарын сөп. Баҕалаах оҕолору барыларын ылаллар. Онно кэлэҥҥит Куруһуок курдук да? Куруһуок курдук да? Кружок. Кружок бар урукуттан. Онно ханнык көрүҥнэр баалары бука арыйча худургу оҕус Ага, биле арый шадящий оҕустук жонглирование, пантомима, акробатика, индиеби курдук каралаанчы састыка хардаларын онно үөрэтэллэр. Онтон Онтон били бу Кытайга үһүс поколение бүтэрдэһэ. Онно былаан быһыытынан Сергей Васильевич баҕатынан эми төрдүс бупут барыахтаах дьигинэн. Ону бу пандемия наһаа мэһэйдээн кэбистэ. Ону чи кыаллыннаҕына оннук холор уже осколон да бир саастаах оҕолор холор онно бороҕолонон көрүөхтэрин сөп. Оннук ээди табыллара буолар кыдьык наһаа үчүгэй кыах буолуо этэ. Баҕалаах дьон баран кэлэн үөрэнии да буоллаҕа дии. Уонна Туйаара дьэ тугу биир саастылаахтаргар баҕарыаҥ этэй, тугу сүбэлиэҥ этэй? А, бэҕэтин көрөн өһөччөн дии курдук дьарыктанын тыаха улааттаххына сустааба ниэбит она хайаалар. Ол иһин билигин эрдэххинэ кыракый эрдэххинэ маннык дьэ кырдык дьарыктанан бэҕэтигэр дьиэгидьигидэр игин утренняя зарядка диэн дьэ кыдьыкты наадалаах эбит. Онон Дьарыктанын. Дьарыктанын. Сөп. Бу көрөөччүбүт ыйыппыт Туйаара бу Пекиҥҥа барыан иннинэ бэйэтэ дьарыктанар этэ дуо? Үҥкүүлүүгүн дуу, эбэтэр сбордан дьарыктанаҕын дуу диэн ыйыппыттар. Мин буоллаҕына ол били мама питинэн тоох кружоктарга бэйэм мээнэ киирэмин тугу эрэ маны кымыта буолар этим. Онно обручунан иҥин эргитэр этим, оҕолору кытта оннук туох эрэ но оннук кинилэри кытта выступайдаабат этим. Просто маны кэлэн дьарыктанар этим бэйэм. Аха. Ол ата тугу даҕаны били хатаабат, ну, хатаабат оҕолор бараллар бу, с нуля диэби курдук дии. Били барыахтарын иннинэ дааннайдарын көрөллөр, систэри, янарсняшкалан батын бэрэбиэркэлииллэр доруобуйаларын. Онно эппиэттэһэр буоллаҕына хапсаҕын. Чэ, эһиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Кэлэҥҥит манна сыырка эйгэтин биһиэхэ сэгэтэн кэпсээбиккитигэр. Манна кырдьык биһиэхэ студияҕа наһаа элбэхтэ Цирк үлэһиттэрэ кэлбэттэр ээ, ол иһин биһиги көрөөччүлэрбитин сэргэхсиппит буолуохтаахпыт. Күҥҥүт ситиһиилээхтик аастын, айар үлэҕит эмиэ таһаарыылаах буоллун, наһаа үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан, онно да куруук били көрөөччү баар буолун дии, махталлаах буолун. Махтаныахпын баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Эн биһи оччугуй тапталбытын ыытабын аныгыскы олоххо Мин эйигин көрдүҕүм, Килбэрэйигин эмиэ көрөммүн, Долгуйан уһуктан ытыыбын. Эн миэхэ таптал суох диэн этэҥҥин, Кынаппын букатын быспытын. Эриитин бииргэ буолуохпут диэҥҥин, Албыннаабыт эбиккин миигин. Аны мин кимиэхэ эрэнэммин, Олоҕум суолун салгыыбын. Умнарга таптырдаҕар быдан ыарахан. Эдибинэн биэйданалаах киэҕиккиэх көрсөрбүт Илибин сэрэнэн сэтэнэлаах сүрэххэрик атык куһари Ол эриккэс кэмнэри хаһанда Өйбүттэн аны соппоппун Туолбатах баҕа санаалар эбин Кэлэр олохпор мин салгылыым Умнарга таптырдаах арбитан ыарахан Эн биһи оччугуй таптал битин ыйтабын Аныгыскы олоххо эн миэнэ буолуоҕуҥ. Эн биир оччугуй тапталбытын ыйтабын. Аныгыскы олоххо эн миэнэ Ити курдук биһиги Валерия Николаева, Виктория Неустроева толорууларыгар наһаа нары онно били киһи дууһатын долгутар истиҥ баайырыны истэн аһардыбыт. Хайдара били туох курдук чи Индия индийскэй матыыба баар курдук чи эбэтэр миэхэ эрэнник иһилиннэ ду чэтиэ күннэн кыргыттар. Үтүө күннэ. Биһиги биэриибитин саҕалыахха. Дьэ бэйэҕитин биһиннэрэн саҕалаан хантан сылдьаҕытый, ханнык оскуоланы тэппиккитий? Аха. Биһиги Лера, Вика диэн буолабыт. Неустроевалар диэн этибит. Билигин мин кэргэннээхпин, ол иһин Николаева диэммин. Биһиги буллаҕына Дьааҥы улууһун Боронук бөһүөлэгиттэн төрүттээхпит. Оҕо ааспытын ааспыта. Оҕо уһуйааныгар, оскуолаҕа эмиэ Борнукка ааспыта. Онно улааппыппыт, онтон иккиэн оскуоланы бүтэрэн бараммыт 11 кылааһы бүтэрбиппит уонна манна Дьокуускай куоракка иккиэн үрдүк үөрэх кыһаларыгар киирбиппит. Мин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка тыл уонна култуура институтугар саха тылын хаапыдыратыгар төрдүс курска үөрэнэбин. Быйыл бүтэрэбин. Мин буллаҕына Арктический государственный институт культуры и искусств бүтэрбитим. Былырыын идэбинэн режиссер-постановщик буолабын. Отон идэҕинэн үлэлээн аһаҕалаан эрэҕин да? Пока идэбинэн хомойуох иһин үлэлээбэккэ сылдьабын. Ол гынан баран билигин ырыа эйгэтигэр бааргытчы. Ити бу наһаа үчүгэйдик ылгыргытын мин Инстаграм ситимиттэн булан ыламмын эһиэхэ тахсыбытым хэп. Ону дьэ биллэн туран химби ханна эрэ дьарыктанаргыт буолуо дии, кимиэхэ эрэ уһуйулларгыт буолуо да, эбэтэр эһиги бэйэҕит кырадахыттан маннык ырыасы. Биһиги бэйэбит кырадахпыттан ыллыыбыт. Онон наар иккиэн оннук сыанаҕа улааппыппыт диэхэ сөп. Ким да бэйэтин профессионально дьарыктаабатаҕа, ханнык даҕаны маннык музыкальный да школаҕа үөрэнэ сылдьыбатахпыт сөп. Кыра эрдэхпититтэн бэйэтин ийэбит, убайбыт уонна оскуолаҕа сырыттахпытына эдьиийбит үөрэтэр этэ, ырыаҕа дьарыктыыр этэ. Ол курдук бу маннык бу билиҥҥи дьэр ыллыы сылдьабыт диэххэ сөп. Ону туох диэтиэм, ким ырыа олох тахсыбат миигиттэн. Ити ким тылларай, ким матыыба буоларый? Буорайбытта. Буорайбыт буоллаҕына эдьиийбит Ева Кузьменко. Кини туох КМНС театрын артыыската. Кини биһиэхэ бурыаны 2000 хүрбэ сыллаахха хуруйан биэрбитэ. Ол сыл ылбыппыт ол ырыаны үөрэппиппит уонна туох үргүччү записьтаан таһаарбыппыт ырыабытын. Ол кини хоһоонун кини хоһоон матыыба буллаҕына индийскэй эрэ кини. Майгынныыр ол иһин наһаа үчүгэй дии наһаа нарын. Онтон өссө ханнык ырыалары дьэ билигин толорору сылдьаҕытый, тоҕо эрэ иһин биккэккэ былааннаах булаххыт дии? Аха, оттон уопсай биһиги иккиэн бу ыллыыр ырыаларбыттан үс ырыа записьтанан турар. Холобура, ырыалардаах булахпыт түбэһэбит. Бу икки ырыабытын бу эдьиийбит Ева Кузьменко бэлэхтээбитэ уонна биир ырыаны убайбыт Кеша Васильев Лэгэнтэй биир ырыаны бэлэхтээн турар. Ол ырыаларбыт барыта записьтанан сылдьаллар. Уонна оттон инниккитин даҕаны биһиэхэ хаҥа ырыалар тахсыахтара уонна биһигитин кытта үлэлэһэр дьоннор баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Ордук ханнык били матыыбы диэххэ дуу хөбүлүүгүтүй арычча кырдьык бу нарын, намыын хоҕуһу дуу эбэтэр арычча тэбэнэттээх тэтимнээх диэн Оттон нарын ырыалар биһиэхэ бассар курдуктар хэп бэйэбитигэр ол эрэн буллаана били уруттаҕына кыраһдьаммыт наһаар маннык намыын баайралар ыллыыр этибит. Ону дьоннор булааны туох дииллэр этинаар. Бу игирэлэргит наһаа уоттаах, күстээх баайаларгыт олин тэтимнээх ырын ыллаан диэн. Олин кэнникки бэйэбит эмиэ бу баҕаһаналаахпыт маннык тэтимнээх, үрдүк үчүгэй баайа ырыаны биэххэ ким эрэ хуруйан биэриэҕэ диэн эрэнэбит. Бэйэбит суруйа этибит дии. Ото бэйэҕит холунан көрүөххүтүн баҕарбаккыт да хуруйарга талааннаах киһи барытыгар талааннаах дииллэр дии. Аха, бэйэ хуруйабыт. Бэйэбит хоһоонноохпут. Ол эрэн пока ырыа курдук оҥоро иликпит. Матыптаан таһара иликпит. Хин биир туох айар үлэ буллаҕа дии, ол иһин иэйии кэлин, дии, наада буллаҕа дии. Онтон дьэ уопсай маннык күҥҥүтүн ылан көрүөххэ сөп. Сорохтор булан холобура хойбуларыгар наһаа элбэх бириэмэни уураллар дии. Күннэтэ мин хайаан үҥкүүлүөхпүн наада диир, ким эрэ хайаан уруһуйдуохпун наада диир. Онтон эһиги бу ырыаҕа олоххутуттан төһө элбэх бириэмэни аныыгытый? Оттон туох диэххэ сөбүй? Биһиги туспа ыал дьоно буоллахпыт дии. Иккиэн туспа дьиэлээх, уоттаах, оҕолоох, уруулаах дьоммут. Ол иһин холобура маннык күн аайы көрсөр биһиэхэ хатаммат. Иккиэн иһин биир үлэлиибит, Вика үлэлиир, мин үөрэнэбин, ол иһин хатаммат, ол иһин нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ көрсөбүт. Ол гынан баран ол күнү бүтүн ньуулар. Холобура, кавер устабыт, барытын маннык оҥоруохха наада, видеоны монтажтыахха наада, холобура, куоласпытын ырыабытын үөрэтиэхпитин наада, гитарабытын настройкалыахпытын наада диэбит курдук ол иһин күн барыаҕын сөп. Ити кавер диэн аһардыгытти. Билигин наһаа кырдьык дьон болҕомтотун ылла дии, дьон сөбүлүүр буолла, ону дьэ ордук кимнээҕи ханнык ырыаны толороҕутуй? Ханнык ырыаһыттар Ханнык ырыаһыттар ырыаларын толороҕутуй? Мин буллаҕына. Сахарыһыттартан Байбалһаман эбиэ таптаан истэбин. Убайбытын Лэгэнтэй Кеша Васильев ырыаларын сөбүлээн истэбит. Онтон уонна Далана, онно Олимпия сөбүлээн истэбит биһигилэр алын дии. Тон хакарыһыттара кырдьык талааннаах дьоннорун элбэхтэр. Итинник диэххэ сөп. Олох бу биһи убайбыт эмиэ Кеша Васильев Лэгэнтэйэ диэххэ сөп. Бу Байбал Хэмэнэп наһаа үчүгэй ынырык истиҥ ырыалардаах. Биһиэнник ырыаларын истэрбитин наһаа таптыыбыт оннуттан бу саха иһигэр маннык ырыһыттар бааллар диэн олус үөрэбит уонна оттон аныгы оҕолор булар буллахпыт дии. Ол иһин бу зарубежный ырыалар эмиэ истэбит. Поп итинник жанрга охтобут. Джаз, поп итинник өттүөр охтон истэбит. Ата ти блоккутугар онна ыллыргытын хем биир таһаарагыт, сыдатыргыт болу ди. Аны төһө сэргииллэри, били көрөөччү хурутааччылар наһаа хөбүлүүллэр ди ырыаны истэллэрин, эһиги баҕар маннык кэтээн көрбүкүт буолу хайдара тэтимнээх ырыаны быдан маннык ылыннылар, эбэтэр бу кычык намыын ырыаны наһаа үчүгэйдик маннык ханааларын эттилэр иин диye. Намыын ырыаны кычыкты ылыналлар эбит дьоннор уонна сахалыы ырыаны. Быдан сахалыы Сахалыы. Онно бу аҕыйах кэмигэр бу бис алта күн анараа өттүгэр таһарбыппыт хэп ити бу Кеша Васильев лэгэнтэй ырыаларын устан үс ырыаны маннык поппури курдук оҥорон таһарбыппыт. Онтуга 5-6 күн иһигэр ыннырык элбэх просмотрдаахпыт. Олох инстаграммыт умайатар дьиэ курдук. Олох подписка гинна элбэх уонна атын даҕаны маннык бу ырыалар пабликтара наһаа маннык сэргээннэр бэйэлэригэр таһарбыттарыттан наһаа үөрэбит. Аны ти музыкальный инструмеҥҥа, гитараҕа сатаан оонньугут дии. Аны дьэ ким уһуйбутай, онно итимиэ мэн ыарахан аа киһи ылла даҕаны хатаабат, кинини үөрэниэххэ наада өр. Мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын үөрэммитим гитараҕа. Миигин ким да оннук уһуйбатаҕа. Эмиэ бэйэм. Ким да бэйэм талкыйан, онньоон көрөн холуура үөрэммитим. Миигин Вика үөрэппитэ. Ээ, бэйэ. Гитаралары бэйэ-бэйэбитин үөрэппит. Онтон өссө блокутугар били атын ханнык омук дойдутун ырыаларын истээччигитий, толорон таһаарааччыгытый? Аха. Мин кэргэммин кытта ыллааччыбын. Холобура ити Леди Гага, Брэдли Купер кытта «Звезда родилась» диэн ырыа баар дии. Ол ырыаны ыллаан таһаарбыппыт уонна иккиэн омук туораны Ыллыы кавердаан көрө иликпит. Ыллаан көрүөххүтүн. Сыанаҕа ыллаабыппыт эрээри бу курдук маннык телефоҥҥа уста иликпит. Чэ, наһаа үчүгэй дии. Өссө салгыы саҥа ырыалары, саҥа толоруулары истэбит. Ити билигин барыта Инстаграм нөҥүө киһиттэн наһаа үчүгэйдик көрө истэ билэ олорор дии. Өссө даҕаны манна эһигини студияҕа күтэбит. Наһаа үчүгэйдик кып-кыраһыабай нарын ырыаларгытын кэлэн бэлэхтиэххиттэн эрэнэбит. Уонна Тобу кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыктарынан силгилээх баҕарабын. Онуттан үчүгэй баай күн аастын. Кэлэн ылдьыттаабытыгар махтал. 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 Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги биэриибит түмүктүүр чааһыгар барыахпыт, көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин бүүрүүбүт түмүктүүр чаһыгар кэллибит. Ол курдук кэпсэтэр темабыт уһун суһуоҕу көрүнүү диэн сөп. Онон сибээстээн Ефремова Лилияны ыҥырдым. Кини Гулун хотугу аҕыйах санных норуоттар театрдарын артыыһа буолар. Манна биһиэхэ подиумҥа били үксүн кэлэн таҥас көрдөрөр эбит буоллахтарына, бүгүн биһиги Лилия уһун суһуоҕун көрөн аһарабыт. Чэ, Лилия, үтүө күнүнэн, баһалыста манна кэлэҥҥин олор. Хайа настроениең хайдаҕый? Үтүө күнүнэн. Настроение үчүгэй. Аха. Наһаа үчүгэй, били харах тугум хараҕым эн суһуохкуттан олох арахпата диэ курдук сеп ааспыкка мен инстаграм ситимин нөҥүө эйигин буламмын эйиэхэ тахсаммын дьэ өрдө-өрдү эрийэммин дьэ көрүстүбүт манна. Аха, дьэ эн ханна үлэлиигиний, ханнык үөрэҕи бүтэрбиккиний кылгастык бэйэн скунан билиһиннэр. Бастатан туран бааран бу эфиргытыгар миин кытта сэһэргэһэн ырбыккытыгар. Ол курдук мин Амматтан төрүттээхпин. Амма өрүс үрдүгэр турар ааттыын да ураты кыракый бөһүөлэктэн, Сэргэбэстэн. сылдьабын. Оҕо сааһым онно ааспыта. Оскуола кэмнэрим буоллаҕына Абаҕа нэһилиэгэр ааспыта. Ити кыыс сирэйдээх, харма хайалаах сиргэ. Онтон дьэ үрдүк үөрэххэ, уопсайынан идэҕин ханнык үөрэххэ Бэйэм үөрэҕим уонна идэм үҥкүү салаата. Ол курдук колледж культураны уонна Арктическай институту бүтэрбитим. Онно бу хотугулуу айа ахсааннаах норуоттар театрдарыгар сүүрэ-көтө үлэлии сылдьабын. Манна бука араас көтө билиһэ үлэҕэ ити үҥкүүн чааһыгар дии кэллэххинэ хайаан даҕаны кырдьык баттах суһуоххун иин көрөллөрө буолуо. Театрга эмиэ холобур көрөллөр дии. Манна эйиэхэ суһуоҕун иин көмөлөспүт буолан хөптөрдөөх буоллаҕа дии. Оттон бу уһун суһуохха киирдэххэ мин культура эйгэтигэр олус кырабыттан угуйбуттара. Алта сааспыттан сыанаҕа сылдьабын. Ол курдук уһун суһуох диэн бэйэбин өйдүүрбүттэн баар. Көрүнээһин, ийэм уһун баттахтаах этэ. Онно иитиибэр эмиэ бар. Ол курдук анаан-минээн диэн уһаппатаҕым баттахпын кырадахпыттан баар көстүү. Маннык чуйбаатык маннык аҕалан көрдөөн да хин биир хас эрэ туттум билээ маннык диэччилэр диэн саха сирин эс саха кыыһын холобур оҥостор биле героя Туйаарма Куо кини тоҕус тутум быласти аны дьэм химиичи бааты маннык тутум бэрэбиэркэлээччи Миэнэ бу билиҥҥи турукка 15 тутум оруобуна. Хаһан даҕаны кырыйбатаҕым диэтин да эбэтэр хайдаҕай бу чааһыгар хайдах сыһаннааҕый Хаһан даҕаны улаханнык кырымматаҕым. Чуолка иннин олох кырымматаҕым, хаһан да кырааскалаппатаҕым. Бу түгэҕин эрэ ыллаттара сылдьар. Били манна хайдар түгэнигэр дии. Ону ийэм ийэн эмиэ уһун суһуохтаах дии. Ол аата хааҥҥар баар буолан сөп Хааммар баар улахан баар. Онтон бииргэ төрөөбүттэргэр дуу, эбэтэр аймахтаргар эмиэ хайдаҕай? Бииргэ төрөөбүттэр төрдүөбүт. Эдьиийдээхпин уонна икки убайдаахпын. Эдьиийим эмиэ уһун-баттахтаах. Мин мин хаҥа баара буолуо. Холобур, хас биирдии кыыс баҕа санаата буолааччы итинник арыычча уһун, дьэ олох сиргэ тиийэрэ буоллар иннин баҕа санаа баар буолааччы хорохторго гынан баран оннук уһаабат дии. Онтон биллэн туран дьэ оннук кэрэ көстүү иһин биир көрүнүүнү эрэйэр буоллаҕа дьэ. Онон дьэ хайдах көрөҕүн истэҕиний? Ой, туох уһун баттах суолтата диэтэххитинэ, көрүнүүтэ диэтэххитинэ, былыр-былыргаттан саха кыыһа, саха дьахтара уһун баттахтааҕынан аатырар дии биллэн турар, это биллэр дии. Ол курдук олоҥхоҕо туойуллар, туйаарыма куобут. Билиҥҥи үйэҕэ уһун баттахтаах кыргыттар элбээбиттэр диэхпин баҕарабын. Уонна уход нууччалыы эттэххэ уход өттүнэн эттэххэ туспа бириэмэ наада. Элбэх бириэмэни ууруоххун наада. Иэйиигин уунан көрөн тураҥҥын. Мин мааскаларбын, шампуннарбын иин уларыта сылдьабын. Советтыахпын баҕарабын. Бииргэ эрэҥнибэккэ, бу нуччалыы таха элементарно тарааһынтан даҕаны барар үһү. Үс чааска араан тараахтарыахтааххын. Бу бастакы чаас алларааттан үөһээ тарыгын. Бастакы алларааттан бараҕын, иккис чааһын постепенно үөһээнэн тарыгын. Онна мас тарааҕынан. Ордук мас тарааҕы үчүгэй да? Буолар. Маны дьэ быһа холон эн төһө бириэмэни, төһө мүнүүтэни? Уу, элбэх. Аты бу үлэм олох насыщеннай сүүрүү-көтүү буолан кыратык хайыыбын. Бириэмэ уурбаппын сорох кэмҥэ. Онтон киэһээтин оттон дьиэбэр тиийэммин өргөөҥҥө усуунабын. Эппиккэ чааһа чаастаан аны баттахпын бүөбэйдээн олорооччум. Онтон ди аны курдар чааһа бар дии. Били биһиги үөрэммиппит курдук үчүгэй эриэн бараммыт хатырбытын иирэн кэбиһэбитчи. Онтон эн баҕар туспа ньымалааҕым буолу маннык. Мин фенынан туттубаппын. Олох туттубаппын. Баттахпын суунабын обязательно бальзамнанабын. Бальзамнаннахха баттах чэпчиир, тараанарга да быһа барбат. Ол курдук бальзамнанан бараммын тута түһэн бараммын сайҕыыбын. Инчэҕэй. Маннык тряпка курдугунан оботторобун. Ыстаан оботторобун. Онтон ыһылаҕа сырытыннара түһэбин. Онон бэйэтэ куурар. Улаханнык тырыта-тыыта хатаабаппын. Наһаа фенин, фенин Фен олох туттубаккын. бортулууру. Оттон ити иһин биир сыана киһитэ буоларын быһыытынан били лаах тааһын да, оннук ким баар Оннук буолар баар. да. Бу күн аайы сарсыардаттан киэһээҥҥи ыла биһи дьарыктанабыт. Ол курдук баттахпытын ыһаалдьыбаппыт. Пучок туттарабыт аккуратно, үҥкүүһүттэрбит буллаа дии. Шпилькабыт бу быһа хайыыр. Быһа киирэн алдьатар. Ото төһө кылларынан өрүнэн сылдьан дьарыктана сатыыбын. Тиһимири ыллан хаалар. Аха, ну маннык диэн баар дии. Хороҕор дьон баттаҕын били күн көтө-көтө суунар, били өскөтүн кини наһаа активнай олохтоох буоллаҕына дии, территориум буоллаҕа дии. Онтон бу уһун суһуоҕу төһө элбэхтэ эн хуйаҕын? Суунарга дии. Нэдиэлэҕэ үстэ, түөттэ. Күн көтө-көтө, икки биир күн көтө-көтө сунуохтааххын. Уонна ардыгар маннык кирдээх ырытыннара түһэр эмиэ бобуллубат. Оннукка били бэйэтин тугун диэххэ сөбүй. Натуральный консистенциятынан маннык уһуур диэххэ наада буолуо. Баттах уопсайынан түөрт сыл уһуур, түөрт сыл сынньанар. Ону түөрт сыл уһуурун чопчулаан кэтээн көрдөххүтүнэ, маннык биллэрээччи үһү. Ону уходовайгытын аны күүһүрдүөххүтүн наада. Түөрт сыл сынньанар. Маскатын, кондиционерын, спрейин иин барытын ол кэмҥэ күүһүрдэн биэриэххэ наада диye. Онтон маннык хаһан даҕаны краскалыахпын баҕарар эппин, эбэтэр миэхэ хадира маннык сырдык баатык көстүбүтэ диэн оннук санааларын кэлбэтэхтэрэ да. Оннук быстах санаалар бааллар. Этэ оскуола кэмигэр ити мода кэлэ сылдьыбыта дии маннык лесенканан кыргыттар ымсыырар этим но хайдах эрэ быдан иитиибинэн буолу скорее. Оттон бу күннээҕи олоххор дии хайдах хайын холобуралан көрүөххэ сөп. Маннык чүбаатык биир сүһүөх гына өрүнэн баран сылдьаҕын дуу, эбэтэр хороҕор? Икки гынабын. Бу сааһын араараһына эмиэ туспа туох уларыта сылдьахтааххын. Икки гына биир гына өрүнэбин. Пучок туһатаабаппын. Онтон шампунь диэтибитти көрүнүү чааһыгар ону хороҕор буллаана тоһорохтор дии маҕаһыынтан ылаллар ханнык баҕарар уопсай маҕаһыынтан тоһорохтор булан дии анаан-минээн профессиональнай маҕаһыыннартан дии минээн ордук хайыттан ыларгын сөбүлүүгүнүй? Оннук диэн араарбаппын. Часто уларытар буоламмын били бассар бассыбат диэн араарабын буллаҕа дии. Уонна онон чопчулаан көрөбүн. Биирдэ эмэтэ Барытынан туттабын. Аха. Маскаларын поэтапно. Онтон биирдэ эмэтэ маннык олох эрийэҥҥин, кудра игин оҥорооччун да? Бириэмэ бөҕө барар. Аһаатын кудралыыбын, кудралаатахпына олох үллэн таххар, ол маннык буолан хаалаҕын. Онно онтон не часто, редко хайыыбын. Онно били киһи кудралыныан баҕардаана хайаан даҕаны били бу куйахатыгар диэри таһаарыан баҕарар дии. Мин холор наар оннук баҕа санаалаах кылааччы олом онтон наһаа сүдүк үллэн таххыан баҕарааччы ону били хин уһун буоллаҕа дии ол иһин маныха диир тиийбэт миэнэ холобура. Онтон эйиэнэ олох даҕаны кырдьык маныха эрэ диэри кэлиэн сөбө буолуо хайдах ту. Ити эппитин курдук буолуо. Үөһэттэн олох ылаһатаабаппын эмиэ. Ону эрэнэр буллахпын атын редко буолан алларааттан барар маннык. Көнөн хаалар. Түргэн маайытык. Эмиэ лаахтыыр, хайыыр процесс элбэх буоллаа дии. Онтон ханнык эрэ иһин биэр уопсастыбаннай иһиргэ хартаххына игин маннык дьон хараҕай маннык хатанара буолуо. Оннук көрүнэн хаалбытым буолуо. Хатанар, харыстыы хатыыбын аайа. Ону ти выступление мин кэнниттэн дьиэбэр кэлэбин, онно эбэһээтин арастанабын. Үҥкүүбүт үксэ севернай, спектакльларбыт эмиэ севернайдар, батахпытын сылдьабыт. Ол курдук киһи элбэх киһи көрөн хайдах диэххэ тыл тыл иҥэр. Иҥин. Дьон тыла. Ону ити амабыт кытылыгар үүнэр боҕороодьу сооту сайын хомуйабыт, онно олотунан ыраастанабын. Обязательно онна маһанан эмиэ. Ол үҥкүүгүтүгэр даҕаны көрдөххө, уһун суһуох болҕомто уурар эбиккитти ити оруобуна айын кытта үҥкүүлүүр уол буолаҕар араската маннык чү баада маннык көрдөрөн ааста. Экран көрдөрдүбүт. Итинник эбэһэт үҥкүүгэ итинник көрдөрөн ылабыт. Бубинынан көрдөрдө да. Үҥкүү туруоруллуохтаах өссө. Мин театрбар уһун суохтаах кыргыттар бааллар. Онон саҥа постановка туруоруохтаах диэн бу күннэргэ как раз кэпсэттибит ити. Уонна араас кэтэтэллэрэ буолуо. Дьэм, кытаатаҥҥын баттаххын хайама, кырыттарыма, маннык дьаһарыт иннин араас киһин биир инник ирдэбил. Кыра эрдэхпиттэн баар ити угуйбут учуталлары мигин кыра эрдэхпиттэн сыанаҕа таххам диэппитим курдук буолан баттаххын көрүнэ сырыт, мээнэ ыһыма диэн өйбөр кутуллан иһэр. Уонна оннук ити бу күн бүгүҥҥээҥҥи ылы тута илдьэ сылдьабын ол санаалары. Сөп. Онуттан билигин бу бырааһынньыктар була тураллар, онон сибээстээн баҕар чугас дьоҥун, игин аатырыаххын баҕарыаҕын. Кэрэ аҥардары, сибэккилэри бу аан дойду дьахталларын күнүнэн кэлэн иһэринэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна билиҥҥи турукка главное доруобуйа буолуо дии. Доруобуйа тулуурдаах буолун, онно дьоллоох буолун диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Һэ, аны бу көрөөччүбүт ыйыппыт эбит, баттах түһэриттэн тугу сүбэлиэҥ этэй диэбиттэр. Кыратык Баттах түһэрэ да, баттах түһэриттэн аты бу тарааһынтан тырыта наһаа тараамыахха наада, спокойно олороҥҥут. Мас тарааҕынан аадьу эппитим курдук поэтапно тарыахтааххыт. Уонна олох түһэр буллаҕына улаататтан туттар шампуньгутун көрүөххүтүн наада. Уонна витамин. Маскаҕыт, витамин, аха эбинэҥҥит бэйэҕит көрүнэн иһиэххитин, көрүнүөххүтүн наада. Ити курдук Лилия бэйэтин сүбэтин эттэ, тускутугар туһанаарын, онно күн доҕоттор, манан биһигиттэн биэриибит түмүктэнэрэ кэллэ. Лилия эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Бу курдук Сахабыт сирин кыргыттара, суохтара оттон уһун буолун диэн. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, махтал. Кэссиэххэ диэри.